Jesus, nagyaman kami tinaytoy manin nga gundaway, nga intad mo nga mabalinan mo manin tagyaman mo padayaw kin ka. Nagyaman ako tapo Diyos, iti palting kinasirid na intad mo kanya, at lumabalinak tag ministro, kanagitigan papatigan anak mo. When ako Diyos, itatalab kami kin ka, nakadibendar kami kin ka, ako Diyos, kasi ka lang ako, di pang namami, kaya tinaytoy maldaw, i-claim mo, di kaptan na maligi, i-claim mo, di pa nakadupra, kaya iti sa ti Diablo, kaya Espiritu Santo kanidagtan ka na kami. When ako Diyos, saramatan na mo kani kasi di pa nakabalin na rin kapukin ka, kaputawan kanya, kung hindi ka amin kita. When ako kumikita ka lang, titulong mo, kukomiti amin na dayo, kinatalo. In Jesus' name, Amen. Mabalik kayo magkita ko. Kaya, pagkagsabay yung amin, paglawak na kayo, iti nagan ni Ako Isus, kaya iti parabo iti Diyos, iti madda kumaka na kayo. So, iti paginadanan ti tatta, kaya may papan, iti panakabalin, iti naima. Iti kaya't nasakwen, iti naima, kaya naanos, nadayaw, narespeto, natanang, natakneng, nanakman, saan na nalakakag pungtot, managtepel, ken napakumbaba. So tataan niya iti panakabalin nga konektado iti kinaima. Anya iti panakabalin nga adda iti kinaima. Kuna iti Biblia, iti Psalms chapter 25 verse 9. The meek will he guide in judgment, and the meek will he teach in his way. So iti naima, ket idalan na iti kinalintad. Tinaima, ket isuro na iti pagnaan na. Iti na iti nga kanito, saan ko nga mo, iti kasasaan yu amin. Ngayon, to'y numot ibiyan kat sa salud-sudok iti bagay, no agbibiya kaput lang kani nga naima. Kaput at tinaima, ket kuna ti Diyos nga idalan na, iti kinalintad. Kaya iti naima, iti isuro na, iti pagnaan na. So, kuna na iti New Living Translation, page Psalms chapter 25 verse 9, He leads the humble in doing right and teaching them in His way. So, iti napakumbaba, iti Diyos kuna na, nga idalan na isuda, nga garamit iti nasaya, kaya isuro na, isuda, iti makuna nga, pagnaanda. Kuna na iti Psalms chapter 103 verse 7, He made known His way unto Moses, and His acts unto the children of Israel. So iti Diyos ket ipakaamuna iti dalan na kini Moses. Gaputan ni Moses ket na adaan niya na iti makuna nga kinaima. Kas kuna iti Biblia iti libro iti Numbers chapter 12 verse 3, Moses the meekest man in all the earth. So ni Moses iti kaiimaan iti tiro nga lubong. Ket makita tayo na ti kaiimaan iti tiro nga lubong, ket iti Diyos kinunana nga ipakaamuna iti dalan na kenwana. He made known His way unto Moses. So iti Diyos ipakaamuna iti dalan na kini Moses, gaputan ni Moses ket naima, kas kuna ti Biblia ni Moses ti kaiimaan iti tiro nga lubong, ket makita tayo nga ti kaiimaan iti tiro nga lubong, iti Diyos kinunana nga ipakaamuna iti dalan na kenwana. So ti Diyos ket ipakaamuna iti dalan na kinka, no adda kinka iti ugali nga naima. So nadda kada tayo iti kababalin nga naima, iti Diyos inkarina nga ipakaamuna iti dalan na kada tayo. So kasano dito nga mapasamak iti biyag tayo? Okay, adda iti banbanag nga masapol nga maawatan nyo, may papan iti kinaima. Nga iso iti kasayaatan nga iaplikaryo iti biyag yun. Adda iti banbanag nga masapol nga maawatan nyo, may papan iti kinaima, nga iso iti kasayaatan nga iaplikaryo iti biyag yun. Umuna nga bunga iti kinaima, ket mangted pa nakabalin karigiti namati, nga agtalinaed iti kalmado arik na. Ibunga iti kinaima, ket isu iti bunga iti spiritu. Ket iti bunga iti spiritu, ket ayat, rago, talna, nabayag na panagitred, kinaanos, panagtepel, saan nga nalakakag putut, wala man nagtepel. So ibunga iti kinaima, ket mangted pa nakabalin karigiti namati, nga agtalinaed iti kalmado arik na. Mangted pa nakabalin karigiti namati, nga saan nga nalakakag putut. Mangted pa nakabalin karigiti namati, ama nagtepel. So kimata iti bagin. So lutsudang iti bagin. Ako nang adda kadi kanya iti kalmado nga rin na. Adda kadi kanya
iti panagtagpad. Adda ka di kanya isaan nga nalakakakpunto. Wala daw kailangan kanya iti ugali. Uno ka babalin nga nalakang masurod. Nalakakakpunto. So, pagpalubusan ka di iti reklamo ay so iti mang kontrol king gatak no nalakakang masurod. Nalakakakpunto. Ngayon iti bunga iti kinaima. Ket mangtad pa nakabalin ka nagiti namati nga agtalinaed kalmado nga rin na. Agtalinaed ama nagtagpal. Agtalinaed asaan nga nalaka nagpunto. May kadwa nga bunga iti kinaima. Ket mangtad pa nakabalin ka nagiti namati nga agtalinaed iti na espirituan nga panagpakumbaba ken natanang apanunod. Ti kayat nga sakwen iti na espirituan nga panagpakumbaba ken natanang apanunod. Ket isu iti panangitalet mo iti biyag mo iti Diyos. Isu iti panangitalet mo iti biyag mo kadagiti banbana apagayatan iti Diyos. So ti bunga ti kinaima ket isu iti mangted kinka iti panangabalin nga mangitalet iti biyag mo iti pagayatan ni Apo Diyos. Ti bunga ti kinaima ket idalan na ka wenno isuro na ka iturong na ka iti panagtalet ken panagtulnog kadagiti wagas iti Diyos. So ti bunga ti kinaima ket idalan na ka, ikabil na ka, iti kasasaan nga agtalet ken agtulnog kadagiti wagas iti Dios. So ti bunga ti kinaima ket ikabil na ka wenno mangted pa nakabalin kadagiti namati nga talinaed iti espirituan nga panagpakumbaba ken natanang a panunod. So no adda king ka iti natanang a panunod, no adda king ka iti espirituan nga panagpakumbaba ken natanang a panunod. Kahit nga sawen nga saan na kan nga kontrol iti pagayatan iti bagim. Saan na kan nga okupado iti pagayatan iti bagim. No di ket okupado na kan iti pagayatan iti Dios. Saan na kan nga kontrol iti pagayatan iti bagim. Saan na kan nga kontrol iti regnam. No di ket kontrol na kan iti pagayatan iti Dios. So tatta mano pa sa iti aldaw. A kontrol na ka iti pagayatan iti bagim. Mano nga pasat iti aldaw, wenno mano nga pasat iti lawas, nga okupado na ka iti pagayatan iti bagim. Asaan na ka nga okupado, no anya iti kayat iti Dios nga ramida. Ngem taktan, gapo iti panagpakumbabam iti imatang iti manakabalin nga ima iti Dios, ken iti imatang iti sao iti Dios. Saan na ka nga okupado iti pagayatan iti bagim. May katlo nga bunga iti kinaima. Ket mangted pa nakabalin kadagiti namati nga agtalinaed iti teachable spirit. So nadakin ka iti teachable spirit kahit nga sawen, adakin ka iti tarigagay nga manggunod iti kinaspirit. Adakin ka iti panangaklon nga awan paylaong amin kinka. Adakin ka iti panangaklon nga adda dagiti nalalaing ngem sika. Akasapulang iti balakad dagiti dadduma. Ket kastamot nga adakin ka iti kinapakumbaba. Adakin ka iti kinaanos nga dumneg nga nalaing no anya iti adal dagiti mangas kasama. So dagita iti bunga iti kinaima. Umuna, mangted pa nakabalin kadagiti namati nga agtalinaed kalmado nga rikna. Agtalinaed ama nagtepel ken agtalinaed asaan nga nakakagpunto. May kadwa nga bunga iti kinaima mangted pa nakabalin kadagiti namati nga agtalinaed iti espirituan nga panagpakumbaba ken natanang ang panunot. Kahit nga sawen saan na kan nga kontrol iti pagayatan iti bagim. May katlo nga bunga iti kinaima ket mangted pa nakabalin kadagiti namati nga agtalinaed iti teachable spirit. Kahit nga sawen addakin ka iti tarigagay nga manggunod iti kinaspirit. Addakin ka iti panangaklon nga awan paylaong amin kinka. Addakin ka iti panangaklon nga adda dagiti nalalaing ngem sika. Akasapulam iti balakad dagiti dadduma. Ken kastamat nga addakin ka iti kinaanos nga tungod nga nalaing no anya iti adal dagiti mangas kasama. So dagiti amin iti bunga iti kinaima. So no anya ti mapasama no awatan tayo dagiti bunga iti kinaima. Anya dagiti banbanag nga ekspektaran tayo. Okay, kitaan tayo nya ti kunana. In James chapter 1 verse 21 King James version. Wherefore lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness, and receive with meekness the engrafted word which is able to save your souls. So kuna nga pagpanawan nyo ti amin nga kita iti kinarugit, kinakaro nga kinadagis, ket awatan nyo asit iima. Iti sao iti Diyos nga naimula, isu nga makabalin mag-isarakan iti kararwa. So kuna na
Ngano kayat mo nga awatan iti sao ti Dios nga naimula, masapol nga awatan asi ima. So awatan nga si ima iti sao iti Dios nga naimula, isu ang mabalin nga mangisarakan iti kararwa. Ket amo tayo nga ti kararwa, ket isu iti panunot, iti pagayatam, iti riknam, katataom, kinasyasinong, kinkastamat, iti konsensya. So, awatan nga si ima, iti sao iti Dios nga naimula, isu ang makabalin, mangisalakan iti kararwa. Kahit na masawen, mangisalakan iti panunot mo, makabalin nga mangisalakan iti pagayatam, mangisalakan iti riknam, mangisalakan iti katataom, kinasyasinong, kinkastamot, nga mangisalakan iti konsensya. So, naawatan nga si ima, iti sao iti Dios nga naimula, ket isu na ito iti may parangarang iti biyag mo. Isu na ito yan iti kanayon nga adda, iti uneg mo, iti biyag mo, may parangarang iti biyag mo. Kahit nasawan may parangarang iti panunot mo, may parangarang iti pagayataw, may parangarang iti riknam, may parangarang iti katataom, kinasyasinong, ket kastamot may parangarang iti konsensya. Una na James chapter 1 verse 21, iti New Living Translation. So get rid of all filth and evil in your lives, and humbly accept the word of God has planted in your hearts, for it has the power to save your souls. So pagpanawan nyo, iti amin nga kita iti kinarugit, kinakaroon, kinadakas, ket awatan nyo as ipapakumbaba, iti sao ti Diyos nga naimula di tapuso yo, iso nga makabalin nga mga salakan iti kararwayo. So unana, nga awatan as ipapakumbaba, iti sao iti Diyos nga naimula di tapuso. So ti Diyos kunana, iti sao nga naimula di tapuso, ket isu iti mangted panakabalbaliw ti biyak mo. Iti sao iti Diyos, iti sao ti Diyos kinunana, nga ti sao nga naimula di tapuso, isu ti mangbalbaliw tingka. So ti mangted iti transformation iti biyak mo. So adda tingka iti panakabalbaliw, gapo iti sao iti Diyos. Saan tayo makaya nga baliwan iti biyag tayo, iti bukod tayo, saan tayo makaya nga baliwan kuno, saan tayo makaya tagbalin nga nasa iti bukod tayo lang nakapanunutan, nudigat ti kunay ti Diyos, nga iti sao nga naimula di tapusom, ket isu iti mangted panakabalbaliw ti biyag mo. Isa importante kakabsat, nga dito sao ti Diyos, isu ti agtalinaan kumagada tayo, akseptaran tayo kumanga babaan iti kinaima, ket aklunan tayo, iti sao ti Diyos, agtalinaan kada tayo, wagkapunta kunay ti Diyos, nga iti sao nga naimula di tapusom, ket isu iti mangted panakabalbaliw iti biyag mo. Mangtag panakabalbaliw iti panunot mo, panakabalbaliw iti pagayatam, panakabalbaliw iti riknam, panakabalbaliw iti katataom, kinasyasinong, ken kastamon nga panakabalbaliw iti konsensya. So saan nakatatan na balod iti pagayatan iti bagin, nudigat balod naman iti pagayatan iti Diyos. Saan nakatatan na balod, wano kontrol iti riknam, saan nakatatan na kontrol iti pagayatam, nudigat kontrol nakatatan iti pagayatan iti Diyos. So akseptanan as ipapakumbaba iti sao iti Diyos nga naimula di tapuson, ket isulay tayo iti mangted iti pwersa kadag iti iwayak mo na desisyon. Mangted pwersa iti panunot mo, mangted pwersa iti pagayatam, mangted pwersa iti riknam, mangted pwersa iti katataom, kinasyasinong, ket kastamot, mangted pwersa iti konsensya. So amin dagita ket addaan iti pwersa. Ket nakasawen iti kararwam ket addaan iti pwersa. Ngayon na kita tao mga karamat, iti kararwa, kin iti espiritu, nga punada nga agparehas, kung saan nga agparehas. Gaputa si kakat, espiritu nga si bibiyag, nga daan iti kararwa, nga agtaang iti daytoy, nga physical, nga bagi. So si kakat espiritu, tuktukuyin na iti puso, iti angas mo, iti biyag mo. O si kakat, punada nga adaan ka iti kararwa, tuktukuyin na iti panunot mo, iti pagayatam, iti katataom, kinasyasinong, ken kastamot, iti konsensya. So si kakat espiritu, nga daan iti kararwa, nga agtaang iti daytoy nga physical nga bagi, daytoy nga madadaal nga bagi. So, nagpakumbaba ka iti bagi, ket awatan iti sao ti Diyos, nga isu, iti naimula di ta puso, naimula di ta espiritu, mula adda di ta espiritu, ket isu daytoy iti mangted panakabalbaliw, kung iso ti mangpapigsa iti kararwam, mangted panakabalbaliw iti kararwam, mangisalakan iti kararwam, mangisalakan mo mangted iti mapunang kinapigsa iti panunot mo, papigsaan na iti pagayatam, papigsaan na iti riknam, papigsaan na iti katataon, kinasyasinong, ken kastamot, nga papigsaan na iti konsensya. So, nagita, iso nagita, iti
mangtad panakabalin kada tayo. Kadagitoy nga panahon nga iti sao iti Dios ket isu iti nanay nga mangpapiksa kada tayo. Praise God. Thank you, Jesus. So, awatan nga si Ima iti sao iti Dios nga naimula isu ang makabalin nga mangisalakan iti kararwang. As kumatata, kakabsat nga panahon iti makuna nga didigra. Iti daytoy nga paspasama. Iti ayan tayo. So italat tayo iti biyag tayo iti sao iti Dios. Ket isu iti mangted iti salaknig kada tayo. Ada iti makuna nga protection. So gapu iti sao iti Dios ket mabalinam nga ibturan dagiti padas iti biyag. Gapu inawat mo nga sao iti Dios di tapuso. Mabalinam kagidto ingana iti panumpalan. Praise God. So gapu iti sao iti Dios nga dakin kan saan nakan mabalin nga dadaulan iti kabuso. Saan nakan nga mabalin nga pagayayaman iti kabuso. Gapu iti sao iti Dios nga dakin kan saan kan nga bibiyag ang nagdandanan anyaman nga trahedya iti mapasama. So gapu iti sao iti Dios nga adda di tapuson ngem kasapulang ti kinaima nga mang-aklon iti sao iti Dios nga adda di tapusan. Kasapulang tayo iti kinaima. Ket ti kinaima na anos, na respeto, na dayaw, na tanang, na taknang, saan nga nalatang agpuntot, managpakumbaba, adang ingkwan na ti panagtipel, nanakman, ken adang ingkwan na iti makuna nga kinapakumbaba, nga mang-aklon kadagiti sao iti Dios. So dagita iti requirements no kayat mo maaklonan iti sao iti Dios nga naimula iti tapuson masapol iti mamuna nga panagpakumbaba iti imatang iti manakabalin na ima iti Dios. Panagpakumbaba iti sangwanan iti ima iti Dios. Di panangaklon tayo nga awan pailaon kada tayo no diket amin kini Apo Dios. Panangaklon tayo nga saan tayo nga nalaing no diket adda pay dagiti nalalaing ngem datayo nga adda dagiti dapat pay nga mangisuro kada tayo. Adda kada tayo iti kinapakumbaba nga mangaklon nga adda pay lang dagiti saan tayo nga ammo. Dagita iti requirements no kasano tayo nga gunpuden iti mapuna nga sao iti Dios nga naimula diti puso tayo. So ti sao iti Dios ket maimulmula diti puso tayo mabaen ka dagiti mangas kasaba. Ket iti wagas tapno maaklon mo magunpud mo nga nananay ket at talirad ken ka tapno masalingot nga tam dagitoy nga sao iti Dios nga maimulmula kada tayo ket isu daytoy iti mapuna nga kinaima. Teachable spirit. Ada ko madya makuna nga kinapakumbaba. So iti kasayaatan uno ti nagpintas nga maadal tayo ditoy ket adda ko makada tayo iti teachable spirit. So gimata mi iti bagin. So ludsudem iti bagin nga unam. Adda kadi kanyak iti teachable spirit. Adda kadi kanyak iti panangaklon. Adda kadi kanyak iti tarigagay nga magbudbud iti kinasirit. Adda kadi kanyak iti panangaklon na awan kanyak no diket amin kin Apo Dios. Adda kadi kanyak ti panangaklon nga awan pailaan amin kanyak. Adda kadi kanyak ti panangaklon nga adda dagiti nalalaing nga siya nga kasapulak iti barakat dagiti daduma. Adda kadi kanyak iti kinaanos nga dumneg nga nalaing no nya dagiti sao ti Dios. No anya dagiti yan adal dagiti mangas kasaba. So ngem kakabsat iti kadakkelan nag-issue dito. Ti kadakkelan nga lapad kadagiti namati tapno maadda-anda iti teachable spirit ket isu iti tradisyon na natakwan. Ti kadakkelan nga lapad kadagiti namati tapno maadda-anda iti teachable spirit ket isu iti tradisyon na natakwan. Mabalin nga unang adamot kanyak iti kinima, adamot kanyak iti teachable spirit nga ti kadakkelan nga lapad ket isu iti tradisyon nga inawat mo iti tao. So naadakin ka iti tradisyon ang natakwan kahit nga sa kuwan adakin ka iti ugali nga natakwan. Adakin ka iti kababalin nga natawan. Adakin ka iti rason ang ilubungan. Adakin ka iti rason ang natawan. Kahit nga kasawan, adakin ka iti pride nga kunang isu gamin dito iti ugali ni. Kahit isu na ita iti nangnangag ko, bayat iti panangikas kasabak iti Ebanghelyo ni Kristo. Nga kunada, isu gamin dito iti tradisyon ni. Isu gamin dito iti ugali ni. So dito yung natataw, kaya't danga denggan iti sao iti Diyos. Bayat ng mga kasabak, ket sidadayan da namang dengeg kadagiti sao ti Dios ngem iti question ket saan da nga kaya nga may parangarang iti biag da saan da nga may aplikar iti biag da dagiti sao ti Dios gapo
iti problema, ket saan da nga kaya nga ibatan iti tradisyon nga binangunan da, saan da nga kaya nga ibatan iti mauna nga ugali da. So kunada isugamin da ito iti ugali mi, isugamin da ito iti tradisyon mi, masapol nga parti kami iti pitungan mo iti kadatawan. Nga pwede nga kasano nga ito, awang mo iti pitungan mo nga mabiru kada iti kadatawan, nito mo tawar da mo iti talo kadatawan. So kita adda rin iti mauna nga putanda nga tradisyon da nga isu iti gapo nga manglapad kadag iti sao iti Diyos na maiparangarang iti biyagda. Kaya da iti agbalin nga Kristiyano ngam saan da nga sinuro no kasano ti na Kristyanuan nga panagbiag. Kunada nga Kristiyano da kung saan da nga agbibiyag iti na Kristyanuan nga panagbiag. Apay, anya ti rason. At karing iti kapadawan, kaya da nga paglaukan iti sursuro iti Kristiyano, ket iti sursuro iti mauna nga pagano, ket saan nga mabalin nga aglaok gaputa iti matang iti Dios no iti sao ti Dios masapol nga sa ulang kuma iti Dios. Anya ti linteg iti Dios isulang kuma iti linteg iti Dios. Ante kuma nga ilaok iti mauna nga linteg nga adda ditoy lubong uno tinatakwan nga rason uno iti natakwan nga kapanunutan no anya iti kapanunutan iti Dios nga isu ti sauna. Kaya iti Dios nga isulang kuma iti agtalinaan diti puso tayo. Gaputa saan nga mabalin nga agkuyog iti dagas kin na imbag. Ada kami nagiti pagarup iti tao nga naimbag, nga gaya iti matang ni Apo Dios ket saan nga naimbag. So kaya iti Apo no anyanan kumaiti sa una isu kumatadda ditoy puso tayo. So ati amin nga ramidan tayo ket masapol nga kitanan tayo, panunutan tayo, ibis tayo ti sao ti Dios no nakabasar kadag iti sasaw ni Apo Dios tapno saan nga matulawan iti sao ni Apo Dios ket espiritu ti Dios agtalinad kada tayo nga isu iti nananay nga mangted iti panakabalbalay iti biag tayo. So, dito iti gapo, no apay, nga nagiti tao, ket saan nga may patungpal, kung saan da ang magunpudan iti teachable spirit, gapo iti mauna nga tradisyon nga natakwan. Kas kuna na iti Mark chapter 7, verse 9. And he said unto them, for when you reject the commandment of God, that you may keep your own tradition. So una na kadakwada, nga iti naimbag iti panagkunayo, naimbag iti pagarupyo, naimbag lang para kada kayo, na i-reject yo iti bilin iti Diyos, tapno lang matungpalyo iti tradisyon yo. So, kahit da nga tungpalan, din ganda iti sao ti Diyos, ngam saan da nga kaya nga mayaplikar iti biyagda, gapu ta, unana, nga anay nga pagtulugan da iti mapuna nga tradisyon da. Binaliwala da iti mapuna nga sao iti Diyos. So anya iti adda diti lubong nga adda kadakwada nga isu iti gabu no apay nga iti mapuna nga sao iti Diyos ket nabaliwala. So una na nga gabu iti tradisyon. So nananay nga sinurod daw, iti pagayatan, iti ugali daw, uno nabaunan daw nga ugali, gapu iti mapuna nga sursuro daw, kaysa iti mapuna nga sao ni Apo Diyos. Kuna na dyan verse 13, pati ba sa verse 13, kuna na, making the word of God an effect to your tradition. So, pinagbalin daw, iti sao ti Diyos nga awan kapaypayan na. So, anya tedda diti lubong, nga adda kadakwada nga isu iti gapu no apay nga iti sao ti Dios ket nabaliwala. Kunana nga iti tradisyon ang natakwan. So iti tradisyon nga natakwan ket isu iti gapu no apay nga iti sao iti Dios ket nabaliwala. So ana tayo kuma nga nalain. Kasapulan tayo iti mauna nga kinaima nga mang-aklon iti sao iti Dios. So no kuna tayo nga-aklonan tayo iti Dios. Pasapon na pagpanawan tayo, dagiti tradisyon, dagiti makuna nga natakwan nga tradisyon. Ket maamiris tayo kuma, nga iti Diyos, ket nagpintas iti naramid na kada tayo. Nagpintas iti aramidin na kada tayo, ken nagpintas iti plano na kada tayo. So anyaman akita iti trahedya, didigra nga mapasanak iti aglawlaw tayo, nga iti Diyos ket amuna nga eksakto no anya iti kasapulan tayo. Amuna nga eksakto iti dalan nga kasapulan tayo. Ket saan na nga ipalubos iti anyaman nga papasamak kada tayo. No saan na nga aramatan para iti pagimbagan tayo. Kas kumatat ka,
nga adda iti didigra iti tiro nga lubong nga isu iti coronavirus. Mabalin nga nakukawan ka, mabalin nga nawanan ka iti trabaho, nga iti Diyos ket kontrol na iti amin nga banag. Iti Diyos ket amuna nga eksakto iti dalan nga kasapulan, ket saan na nga ipalubos nga mapasamak kin ka iti anyaman no saan na nga aramatan para iti pagimbaga. So akseptaran tayo iti sao iti Diyos. Gaputa ti Diyos ket nagpintas iti plano na kada tayo. Saan na nga ipalubos nga umay kada tayo dagiti padas nga saan tayo makabalan. So kaya iti Diyos nga pagpanawam iti mapuna nga tradisyon nga natawan. So nupunam nga umannamong ka iti sao ti Diyos. Mano kada kayo ti umannamong iti sao ti Diyos? So nupunam garod nga umannamong ka iti sao iti Diyos. Masapol garod nga pagpanawam iti tradisyon nga natawan. Pagpanawam iti tradisyon nga unuugali nga natawan. Pagpanawam iti protocol at natawan. So anyaman nga kita iti trahedya didigra nga mapasama no kaya't mo nga akseptanan iti sao iti Diyos masapol nga addakin ka iti mapuna na kinaima addakin ka iti panagpakumbaba. So isuda kita iti wagas tapno mabalin na nga pagtanawan dagiti tradisyon nga natawan babaen iti panang-aklon mo kadagiti sao iti Diyos iti nga addaan iti mapuna nga kinaima addaan iti panagpakumbaba. So kalubusan ko ba iti Diyos nga isu iti mangidalan kinka palubusan iti Diyos nga isu iti mangiturong ka, tapno mapagbaligyan dagiti padas iti biyag, mapagbaligyan dagiti saan nga may parbel na sitwasyon, ket mapagbaligyan dagiti anyaman nga kayat nga ramiden iti kabusor iti biyag mo. Ket nalawatan nyo dito ako na yuman iti amen. Praise God, bayat nga akan kanta dagiti musicians tayo. Kaya kayo tumakder, ket kasyo iti panagyaman yung kini-Apo Diyos, ket kunayo Apo Diyos agyaman kami, pati kinaima ket pasat iti kasasaad iti biyagmi. Apo Diyos agyaman kami ta naibubog na kami iti mapuna pagkinay masikap sa nawaya nga ikas mo iti panagyaman mo kini Apo Diyos iti ladingal daw na nangilam iti bindisyon para iti bindisyon iti kinima mo naibubog ka na tayo. Kas kantahan tayo muna na Lord, I need you. dayaw da ka Apo Diyos tatanong da ka Apo bigyan ni Apo Diyos kada gitingan sa orong kadisudi nang mountain kada kami iti kinapigsatam na kinsa nakni ket Apo Diyos agyaman kami Apo Diyos ta iti kinaima ket pasat iti kasasaan iti diagmi when Apo Diyos tatanong da ka Apo dayaw da ka ket agyaman kami ta espiritu iti espiritu Apo Diyos iti bendisyon iti kinaima ket naibukbuk kada iti amin nga nagdengeg kung kamgaro Apo Diyos iti amin nga dayaw kinatanong in Jesus name amen. Praise God. Actually, na ito lang nakatakdar, kaya mawalin nga sumurod kayo kanyang tigararat. Kapsat kin ganyan sa inumantiayan mo, da ka man hindi pagtay nga mo, da ka man quarantine ka man, mabalin nga sumurod ka kanyang tigararat ito ng Lord Jesus. Itit ko kin ka tibyak ko. Itit ko kin ka tigararwa. Itit ko kin ka tipuso. Kahit ko tibarong alawa, kahit ko tibarong direksyon, kahit ko ngay safety tigararwa kin ka. Kaya tawatan ka, kas manubot kin mga isalakan mo. In Jesus' name, amen.